Kaunti ya Kisii anekorwa ase bunge ya Nyaribari Chache gati y'abamenyi kurwa ase bunge yo banyere ko baba gwesoke na kubwatuke birengere byabo kubwatekana no gochorwa kwaye Mjumbe bwe constituency eyo Zaidi Jhanda koba oyomo bw'abakoli emere mugose abachumbe bakolire buya kurase Kaunti ya Kisii kubwatekana nekyombe ya polisi Kenya ko kubwatuka roboti asubangwiga Zaidi nigo achorirwe koba Mjumbe okorire buya sabamenyi bechinsema echibago kerege tamukire kyona kumuganya mbonoko gendera wikirania amagendero kubwatikana n'ekira ekyabetega kubariera gati y'amagendero yenyariko bagwikirana obwagachi anene bw'ekipara cy'isukuru amuna yande nga gutumanya umurikyo ito Mildred Mumanyi abamenyi b'ebunge ya Nyaribari Chache kurwa asensemo ya Kiumbu ni gobesokia na kumwakira umubunge w'enseme Zaheer Jhanda ngambu ya ase okoba nambe yemo asobokoreri bwae asebaneke buna umubunge uyo nigo abereka gukora na gwikirania amagendero asenseme yu mwaro cyo mushimiwa ito because of development kwachiriye asengenjo ye magenderero mwaro che igabeta ranked number 1 Gusii tikiarenga ngendo yajeche kwa hiyo certificate area inkiare tu certificate area sengenje amagendero chipara rora chi school cheito school te yetara nyora besa cha CDF school teyo oyo no Mjumbe mutanga ne soire gatiyo mwananchi gutara no mwananchi kere weekend igari no mwananchi kere weekend amatukonsiare Gusii igoko igo garasigete aramu no mwananchi ikaranza mwananchi urime chando yaye Mjumbe mutangani teri Mjumbe okogenda ogenda soaro wika Nairobi soari kare ni ogoro nyomba menyo Jhanda ngambi yamana sengenjo yenambe yabete tale konyeba onye ntoli kubwaterana asengenjo atugete ntubuna abananchi yanga mono twamwa ebirero gusamagani tobuna abantu banyaribari Chache nero nyakorere gasi litangani kabisa tigamwe nambi yamono asengenjo serikali ya takurumaega nale konyarano no kogandi pigipigi lakini gesaso chipara na rodi rasengweta tobeteyo na iraba murakatar ba boda abo bagenda gokorega siororo batatumegeti no ne shiringi bune fya gochiyo igo mweshimiwa ito ngomwene nambi yamono nande tigagendera ne gasieyu asabana chisukuru nanyata kabo gotoma chipaseli chechi university abana abange kabanyata chipaseli goetera chi university ubwo na chirkoi ongaire bwo gosimeka paka bwa top dressing bwe simboro enjara yasirire chinyomba njase ko maboli kwana ngo maboli ale kwanja aboli keria kenana kabisa toro magenderero acha se Nyaribari Chache ni goba mwarigania omorai wense Dr. William Ruto yo okagire guchagwikirana ase Kaunti ya Kisii bwangoiga ase babwate amaganio abo egati yabo echiro ya Kiumbu kabwate program enene iyo mulero togocha koigora sakoro kwa nyansanja igonde togote abantu baito nyansanja to spin oto gakale ese president yegocha gotenena neche igore chipara sakoro kunyaguta ande neche igore neche mende chipara chindi chirami asakoro ku birongo igona bonde togote yabantu baito twensi tojo tochamo toraki president yeito omusike William Samoei Ruto ekerago cha Nyaribari Chache nekerago cha Kisii County jegendo daga ni president yatokorere abana baito abasaye bali kwemeremo bagenda no Nairobi echiro yoito ya Kiumbu ngochere president abekerige nari ayo ororio boroso asego chakirororo ekere president yeito gocha nabongo saba umweshimiwa ito wetera chinguru chia yabwate atokone ntubuna bana boda egero president kerego ikagaiga ne intu atokone buna bana boda ase chinga kecho ni gobagani abasayi bonsi gochawesokya enga kyomorai wense araikirana sensemeyo na waigogo chikobeka amaskani enga keyo na kwerusana ni akurwa ase chinsege yendo nagani kotebi abasayi baminto amangana yechifurugu tutwara maskani ekere president yeite gocha ntaite tumwarigani president yeito buya neba nekera gocha gotoletere ebintu into tupoke ebintu ebiga bikonye abantu baito ebijana baito bikonye nona abana bamintu bali bande bataranyora none emirimo kuripotelea egetaseni kya Ndizi TV eretariane Mildred Mumanyi.